Hello everyone. Aji bi moi community fishing, etu duita bosti, Yongam village and Yongya village, under Longleng district, Nagaland, North East India na. Yate kina moi khan community fishing kuri, etu moi short video dikhai dibo, to ama khan eki sabo de kina mas khan dhuribo. Aro moi to moi la materials to ektai dhuri na ase de etu he. Oh, etu para mas tu nai na, dhuri na uthai lobo. Etu ase. Moi khan kina koi etu ke, ta ena koi ta na. To aman eki sabo de, chalo. I'm so much excited. Bye. Yung ngoluk na pakai sadanya ke. Tang mu ko sang a. Mu shu tam tis nya yap nang sang lo ho lo yan ni ba.